Ya, ini ada pohon pisang yang diambil buahnya. Setelah diambil buahnya ternyata ada telur, entah itu telur burung atau telur ular, kita tidak tahu. Kita lihat, ini adalah telurnya. Kasihan banget ini. Coba kita lihat lagi. Oh, ini masih ada telurnya lagi. Kita lihat. Kelihatan. Banyak semutnya. Ternyata ini ada hewan, mungkin burung kecil lah. Telurnya juga kecil. Itu bersarang di buah pisang. Kita tidak tahu, ternyata ada telurnya. Diubah. Masih gerak-gerak. Lagi. Hai. Ya, sampai jumpa lagi.